Viia le Alii i lenei taeao. Ia, 10, 55 minute e tea ai le itula e 10 lenei foi vaega o le taeao. E toe ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei foi taeao matagofie, lenei taeao totoa ma lenei taeao manino. Ia lea ua toe faaopoopo e le Atua i lo outou soifua ma lou nei ola, fai ai foi ona tatou toe laulua o silafai i luga o peau galugalu o le ea i Lona alofa ma Lona agalelei. O le faaauauina lenei o le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia tapenaina ma saunia e lau auaunaga o le Global Kingdom TV Channel, ia aua foi vaiaiga ma vaitaumafa o lenei foi taeao. Malo afua i la ua maua i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi, lea ua mafai ona tatou toe maua ai lenei feiloaiga matagofie. Ofo alofa atu ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele mai lava i mauga tetele, feoi o le talalelei, i ao faalupega, i so o se maota ma so o se laoa, faatalofa atu, ofo alofa atu le tatou polokalame le tautua ma le auaunaga faifaipea a le tatou misiona le Global Kingdom TV. Malo le soifua manuia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Fai foi ona tatou toe aulia mai lenei aso fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Faafeiloai atu ma ofo alofa atu i lenei foi taeao fou. E le mafai ona faagaloina le tapuaiga a si o tatou Palemia aemaise foi o le Kapeneta o le Palemene o le Malo Samoa faapea foi le tapuaiga a le Ao Mamalu o le Malo Samoa, ia o le faiva o si o tatou atunuu i faiva ma lavasiga o lenei foi vaiaso. Lea ua tatou agai mai i le aso lona fa o lenei masina 11, ia o lenei foi tausaga 2025, ia i ai le talitonuga o lo o mafatotoga pea faamanuiaga a le Atua i le tapuaiga tuiivi, tau aano, tama ma tina matutua, lea ua mafai ai ona tatou maua mai lenei taeao matagofie. E faafeiloai atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. Viia le Atua, malo le tatalo, malo le taputapuai, ia o le faiva tama fanau o aiga, o nuu ma ekalesia i so o se tiute ma so o se faiva o lo o feagai ai. Faatalofa atu i aiga o le Faatuatua, le tino o Keriso i so o se tafa o lenei kelope, i ai le agalelei o le Atua i lou mafuta mai, faamanuia tele le Atua. See atu le tatou polokalame lenei taeao, le tatou faamalo, ia o le tatou faatalofa ia i lenei foi taeao. Faafeiloai atu ia i latou uma lava lea ua pale mai luga o le tatou polokalame o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei foi taeao. Ia viia le Atua, malo le susu mai, malo le afifio mai, ia malo foi le tala mai o aao, ia lea ua see atu le tatou polokalame i lenei foi taeao, malu taeao faaleagaga. Faafeiloai atu ai i le afine, ia, ia Jane Furin, malo le soifua manuia, ou te alofa tele mo oe ma le aiga, faafetai le mafuta mai. Ofo alofa atu foi i lenei taeao ia Tasi Afamasaga Teo, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi Ane Elia, faafetai le mafuta mai. Ia, fea lava se mea o lo o mafuta mai ai, e ai le agalelei o le Atua i le feagai ai ma galuega o lenei aso. Manaia foi ia e tuu mai luga le nofoaga o lo o e mafuta mai ai, e faigofie ai foi mo le tatou polokalame, ia ona maua atu le mea o lo o papaaao ai ma nopiai ai si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le faamanuiaga mo oe i le agai mai foi i lenei aso. Faafeiloai atu ia Seve Iese Afua, faafetai le mafuta mai, ia faamanuia foi le Atua i lavasiga o lenei aso. Ofo alofa atu ma faatalofa atu i le uso auauna ia J. Jimmy Brown Viliamu, ia faafeiloai atu, faafetai le mafuta mai i le tatou tautua ma le auaunaga, ia a le tatou faamalosiau faasoa faaleagaga, ia o lo o tufaina atu ai le upu a le Atua i lea taeao ma lea taeao. Faafeiloai atu foi ia Sia Paia, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i lenei taeao i le faletua ia Makerita Kasio, mafuta mai i lenei taeao. Faafetai faletua le agai mai, faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma lavasiga, ia aemaise foi o galuega i totonu o le fatuaiga tausi. Faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i lenei taeao ia Benjamin Tuai, faafetai le mafuta mai ia te oe le uso auauna, ia viia le Atua o lea ua tatou feiloai i manu, ia e tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua o nuu, ia faafetai foi le auai mai i lenei taeao. Talofa i Makulata Pritchard, ia faafeiloai atu Manurewa i lenei taeao. Ofo alofa atu ma faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia o le tatou faatuga lena mai le tamaitai ia Fuafiva Vaa, ia ma le tatou faatuga lena ia e maeu le alofa o le Atua. Tatou molimauina le alofa o le Atua i lenei taeao, le susulu matagofie mai o ave le la, ia o foliga vaaia ia o lona alofa silisili ese o lo o tausi mai pea ma leoleo mai pea i tatou, ia o tatou fai malaga i le ala. Faamanuia tele le Atua. See atu le tatou faatalofa i lenei taeao. Ia le Atua, ia i tatou aiga o le faatuatua, i tatou sponsors, po o i latou foi o lo o lagolagoina le tatou auaunaga, ia faafeiloai atu lenei taeao i suafa manumalo o Iesu Keriso. 2 minute te le itula e 11 lenei vaega o le taeao. Ia, o le tatou polokalame faagasolo lenei aso, tala itula e 12 auina atu le tatou ai mainu e mamao le ala saulia ma tapenaina i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia e pei ona i ai. Faafeiloai atu i le auauna a le Atua susuga i le toeaina ia Pualouni. Faatalofa atu Melipone i lenei taeao, ia faamanuia tele le Atua. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao, ia le tinā o le aiga lea ua mafuta mai foi. Ia, Sarah, ou te alofa tele mo oe, manuia foi le feagai ai ma le fatuaiga tausi, totonu o si o tatou aiga. Malo foi le usu i lenei taeao, tatou feiloai i se taimi. Ioe, tatou i ai i lenei taeao, o se taeao faamanuiaga, o se taeao o vavega, ia, o se taeao o lo o faaalia pea le mataisau o le Atua e ala i ana galuega mamana o lo o tatou molimauina le oso ae o le la ma lona agai ane i lona nofoaga. Ia viia le Atua, o ai se le vivii, o ai se le faafetai ia i lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ua ia toe momoli manuia mai lo outou soifua ma lou nei ola i lenei foi taeao fou ma lenei aso fou, tatou aulia i Lona alofa ma Lona agalelei, tatou ave le viiga i le Atua, tatou ave le faapolo ma le faasagi, tatou te molimauina ai pea Lona alofa tausi ma Lona alofa silisili ese ia te i tatou. Haleluia. Ia, o le tatou malu taeao faaleagaga, ia, lea ua e silasila mai luga o le tatou polokalame o se olaga fou ma le matagofie i la le agaga, ese ma le tāua, ese ma le matagofie, ese ma le aulelei o le fanau a le Atua e savavali i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga e viia ma faaneeneeina ai lo tatou Alii, lo tatou Atua o lo o afio i Lona Nofoalii pe a silasila mai le Atua o lo o savavali Lana fanau i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Faafeiloai atu ai foi i lenei taeao i le tina ia Sina Kay Singh, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. O le o moomooga o le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga i lenei foi taeao ina ia tatou lagona pea, ina ia tatou molimauina pea le alofa faasoasoa mai o le Alii, Lona alofa tausi o lo o mafai ona tatou maua ai le ola ma le malosi. Lea ua e alafai mai foi i lenei taeao ma eu le matagofie, ma eu le alofa o le Atua, ia lea ua tatou maua ai lenei foi ola fou, o le manava fou, o lana faamalologa fou, o ana meaalofa fou, o taleni fou, o agavaa fou, lea ua faameaalofaina ai foi tatou. O ai se le faafetai? O ai se le vivii? O ai se le faaneenei? Aua o Ia lea ua Ia faapaleina i tatou ma faaofuina i tatou i Lona mamalu, tatou savavali i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Faafeiloai atu foi i lenei taeao ia Malia Agato, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu foi i le tuafafine i Hawaii ia Malia Losa e Tasi Kuresa, malo le soifua manuia. Ia, o le tatou faamanatu ae tatou te le i see i le tatou polokalame i lenei taeao, ia, o le tatou faamanatu masani, ia tautuana lou saogalemu, tautuana lou soifua maloloina, ia, ina ia i ai le saogalemu ia te i tatou uma. Vaai lou agai i luga o le ala, siaki lelei lou sa, siaki lelei autafa o tua o lou fale ae le i alu ese mai lou taavale, ia, aua le saogalemu o alo ma fanau, aemaise le agai atu i luga o le ala, tautuana tatou Tulafono i luga o le ala e usitaia, ia, aua lou saogalemu. Agai atu i moli, vaai lelei moli mumu, o le moli e tatau ona e alu ai, ae aua tatou te o faasoloatoa e ono afaina ai lo tatou soifua, ia, i faalavelave e ono tulai mai. Ia, lenei taeao faafeiloai atu foi i susuga i le faafeagaiga ia Rolani Mikaele, ia, po o le tatou tautua ma le auaunaga a le Kingdom Restoration i Sydney i Australia. Faafeiloai atu and congratulations once again. Faamanuia tele le Atua, sa mafuta atu foi ma molimauina le faamoemoe i le la foi vaiaso. Ia, o le agalelei lea o le Atua, o lo o ia faia pea mea lelei mo lana fanau. Alofa atu i lau susuga i le faafeagaiga ma le tina po o le faletua ia Mafoe ma le nofo a alo. Faafeiloai atu foi i lenei taeao i le uso auauna ia Maufusi, ia, po o le uso foi ia Vaivai ma le Malo Puipuifatu. Ia, malo John, malo le soifua manuia, tai foi i le mafuta mai lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le aiga. Faafeiloai atu foi i lenei taeao, ia, nisi o le tatou aiga lea ua agai mai, faafeiloai atu le tuafafine lea ia Marianne Sakaio. Ia, alofa atu mo oe le tuafafine, manuia foi galuega o lenei aso. Ia, faafeiloai atu foi i le uso ia Jabel Vui Tevaga, soifua manuia. Talofa atu ia te oe le uso auauna, ia, ua loaloa foi aso e le i toe feiloai, ia, ae ofo alofa atu ma faatalofa atu i lenei taeao, faamanuia tele le Atua. Ia, lenei taeao faafeiloai atu foi le faletua aulelei, le faletua lalelei, teine o le uaina, all the way from Palauli, Vailoa Palauli, ia, po o le faletua ia Kara Foe Mafuta mai Sydney, Australia. Malo le soifua manuia, malo foi le galulue, malo le auauna i le Atua, malo ia le onosai ia i outou faiva o lo outou galulue ai. Viia le Atua. O le tatou faamanatu lena, tautuana lou saogalemu ia i luga o le ala, tonu o lou fale faigaluega, tonu o le fale aoga, tonu o lou maota ma lou laoa, ia afai o lea ua e agai i uta i le fanua, ia faifai malie ou faiva, fai malu ou faiva, ia a faapea lea e te agai atu i luga o le sami, ia tautuana lou saogalemu, pea foi lea e te galue i totonu o le fatuaiga tausi, ia faifai malie, faifai malie, ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga i le mafuta mai ia i ai le agalelei o le Atua, le agai mai o si o tatou aiga, aemaise i latou uma lava, ia, se taimi tatou mafuta ma feiloai le tino, faamanuia tele le Atua. Faafeiloai atu i le uso auauna ia Faafouina Tanielu. Ia, talofa atu Otara, malo le soifua manuia. Ia, faafetai le mafuta mai foi i lenei taeao i lau susuga. Ia, ou te alofa tele mo oe. Samoa lou atunuu pele le aiga o le faatuatua. E leai lava se isi mea tatou te maua ai le manuia. E leai lava se isi mea tatou te maua ai le faamalologa. E leai lava se isi mea tatou te maua ai vavega o le Atua, ua na o le afioga mamana a le Atua tatau ona tatou aai mai ai, tatau ona tatou feinu mai ai, tatau ona tatou maoona mai ai, ina ia o tatou aai, feinu, ma ia tatou molimauina le alofa tausi ma le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. O le upu lea a le Atua o lea o le a agai atu ai le tatou malu taeao faaleagaga mo i tatou i lenei foi taeao. Aua ne i galo ia te oe mai le tala a le Tusi Paia o Lana Tulafono ou te mafaufau i ai i le ao atoa ma le po. Ia, o lenei taeao na ua e silasila mai luga o le tatou screen, o se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. E faapena uma le, le soifuaga lea tatou te i ai. Sa tatou taeele uma lava i le loloto o le agasala ma tatou tauau ina fano atu i le loloto o le agasala, ae o le alofa lea o le Atua, lea ua tatou maua ai se olaga fou, lea ua tatou maua ai se ola fou ma le matagofie i la le agaga, oka matautia le alofa o le Atua. Amene. Viia le Atua. Lea ua e aulelei ai. Lea ua ou aulelei ai. Amene. Aleluia. Lea ua e manuia ai. Lea ua tatou manuia ai. Lea ua e sapaitali ai i faamanuiaga a le Atua, ona o le ola fou ia Keriso ma le matagofie o le fanau a le Atua e savavali i la le agaga. Ae vaai la i ai Samoa lou atunuu pele i le faamanuiaga na i ai na. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, E leai se faasala i e o ia Keriso, o e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Oka oka e soli, se mea inā matagofie o fanau a le Atua e savavali i la le agaga ae le savavali i la le tino. Ea, e le o toe i ai se faasala ia i latou uma o e ua fai Iesu Keriso mo latou Alii, mo latou Faaola, ma latou Kapeteni o latou folauga, ma vaai ai i le matagofie o le le toe i ai se faasala i e o ia Keriso. Amene. Tumau i le Atua, tumau i le galuega, tumau i le auaunaga, tumau i le valaauina, tumau i le mea ua avatu e le Atua ia te oe, na vaai lea tatou te savavali i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Amene. Viia le Atua. Mea uma tatou te faia, po o le a le tele o tala a tagata, po o ai e ʻinoʻino mai, o ai e ita mai, fai mai le tala a lau Tusi Paia, ua le toe i ai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o i latou ia e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Amene. Aleluia. Praise the Lord. Ia, faafeiloai atu foi i le tina ia Samoa i Sisifo. Ioe, moni lava. Viia le Atua. Ia, ma le tuafafine ia 19 Kome. Amene. Aleluia. Ioe. Le olaga lena lea ua tatou ola ai. O se olaga fou ma le matagofie ia Keriso. O ia lena lea ua tatou maua ai lea. Maua ai le tasi, maua ai le fealofani, maua ai le loto femulumuluai. Amene. Maua ai le loto fefaamagaloai. Viia le Atua. Aveese ai le tusitusilima. Aveese ai le loto leaga. Aleluia. Viia le Alii. Aleluia. Ola i se olaga fou. Ola i se olaga matagofie. Le a le uiga o le tala faifeau? Savali la le agaga. Aua ne i o tatou savavali la le tino. Mai laia o le tala a le Afioga a le Atua, auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua iā Keriso, ua tuusaunoa mai lea iā te i tatou nei le Tulafono a le agasala ma le oti. Amene. Afai lea ua le toe i ai se faasala i e o iā Keriso, ia i latou o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, lea ua ia aumai ai le manuia, taua i latou o atalii ma afafine o le Atua, lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola ua iā Keriso, lea ua tuusaunoa mai lea iā te i tatou nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Aleluia! Amuia oe, lea ua e sapaitali i faamanuiaga a le Atua. A na ua e manuia, a na ua manuia lau fanau, a na ua manuia lou aiga, a na ua manuia lau pisinisi, la ua manuia fanau a lau fanau, manuia le nuu iā te oe, manuia lou itumalo iā te oe, manuia lou siosiomaga iā te oe, ae mafua mai fea? O se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Amene. Aleluia. Viia le Alii. Faafeiloai atu i le le auauna a le Atua i le susuga i le faafeagaiga ia Seve Selota Ainofo ma le faletua i lenei foi taeao. Malo le soifua manuia, malo le alausu foi i lenei taeao, ia aua foi tiute ma faiva o lo o feagai ai. O le faamanuiaga lena lea ua tatou maua. O le manuia lena lea ua i o tatou lima, lea ua tau amiotonuina ai tatou i la le faatuatua. Amene. Le a le manuia? Viia le Alii, ina ua mau lou tagata ia Keriso Iesu. Amene. Ina ua e le toe solomuli le mau ia Keriso. Aua, aua e savali i luma e molimau Keriso, tau atu le faaolataga a le Atua, faia galuega lelei, alofa i tagata, tausi ia i latou o e matitiva. Amene. Na e vaai lea i ai po o a mea e tauai mai e tagata ia te oe, po o ai e tauai maa mai, fai mai le tala a le Tusi Paia, o ai e fetuu faamalaia mai, ua le toe i ai se faasala i e o ia Keriso Iesu, o e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Faamauina e le upu a le Atua mo tatou i le taeao lenei, auā o le Tulafono a le Agaga, o le ola lea ua ia Keriso Iesu. Ua le manaia o se olaga o le tagata e ola iā Iesu Keriso. Viia le Alii. Lea ua, lea ua tuusaunoa mai ai tatou nai le Tulafono o le agasala ma le oti, leaga sa fano i tatou i le faafanoga e faavavau. Ae na, na toe sapo mai a tatou e le alofa tunoa o le Atua. Amene. Ma lona malosiaga na ia toe aumaia ai tatou i fafo mai lea, mai le loloto o le agasala. Na silasila mamao mai a le Atua o le a fago atu le faifeau. Talofa e ia Mike. Talofa e i le, i le fanau a le Atua. Amene. Aleluia. Ae fai mai e a? O le Tulafono lea, pei e oo ia Iesu, na sau Iesu ona le Tulafono. E le i sau Iesu talepe le Tulafono. Ae na sau Iesu a, sau Iesu toe faataunuu le Tulafono. Oi la tatou, tatou te le usitai i le Tulafono. A leaga o lea ua tuusaunoa mai tatou lea, nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Lou aiga i lenei taeao, aua e te popole, aua e te atuatuvale, aua e te masalosalo. Amene. Aua tatou te toe fesiligia le valaau a le Atua ia te oe. Ua le toe i ai se faasala i e o ia Keriso Iesu. Ae a? Tatou me'i ese loa mai le, mai le tino, ae tatou savavali i la le agaga. Tatou te a? Tatou te maua ai le manuia. Tau amiotonuina ai tatou i la le faatuatua, maua e tatou le ola e faavavau ua tapenaina e le Atua mo i tatou. Amene. Viia le Atua. Aleluia. 20 minute e tea i le itula e 11 i lenei taeao, ia toe faafeiloai atu i si o tatou aiga. Ae ese le mana, ma, matagofie o le tatou faasoa i lenei taeao. A, o se olaga fou ma le matagofie i la le agaga, ina ua o tatou savavali ma e malamalama i le o lo o tatou auauna i ai. Viia le Alii. Viia le Atua. Ina ia aua ne i o tatou ua, aua ne i o tatou faafiafia i tagata. Aua ne i o tatou auauna ina ia faafiafia tagata. A ia tatou ua auauna i le Atua soifua e faafiafia lo tatou Atua. Amene. Malu taeao faaleagaga molimoli atu mo oe Samoa le atunuu pele. Viia le Alii. Leaga e le i mafaia e le a? E le i mafaia e le Tulafono ona faaolaina i tatou. Viia le Alii. E le i mafaia e le Tulafono a Mose ona faaolaina i tatou. Viia le Alii. Ae a, na sau le alo o le Atua soifua. Na liu tino tagata mai lea, le upu a le Atua, ina ia tatou maua, ina ia tatou manuia, ina ia tatou ola i le mana o le Atua. Amene. Viia le Alii. A ngai fai mai, lea ua, ua tuusaunoa mai tatou nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Aleluia. Ina ua tatou le savavali la le tino, ae tatou savavali la le agaga. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, o e o ia Keriso, ua le toe i ai se faasala ia te i latou. Amene. Auā o le mea na le mafaia e le Tulafono, viia le Alii, liu tino tagata mai le upu. Lea fai mai le, le mau o Ioane sa i le amataga le upu. O ia o le upu. Aleluia. Viia le Alii. Lea la ua, ua faaolaina i tatou, maua i tatou le, le ola ma le manuia i le mataupu o le faatuatua. Aua tatou te toe o ese. Aleluia. Tumau ai loa i ina. Ah. Auauna ai loa i ina. Faamaoni ai loa i ina. Leaga tatou te le iloa le taimi, le itupou ma le ituaso e sau ai le atalii o le tagata. A o le, o le alofa tunoa lea o le Atua lea ua ia tapenaina, lea fai mai ua faia e le Atua i lona auina mai o lona alo, ua liu tino tagata. Oka oka e, ah. Matautia o le mea ua faia e le Atua. Na silafia e le Atua e le agavaa Aperamo. Na silafia e le Atua e le agavaa Noa e ui i le la osigafeagaiga. Na silafia e le Atua e le agavaa Isaako. Silafia e le Atua e le agavaa Iakopo. Amene. Mai lea o le tala a le Tusi Paia. Aua o le mea lea na le mafaia i le Tulafono, ina ua vaivai ia ona o le tino. Viia le Alii. Ona faia lea e le Atua i lona auina mai o lona Alo pele o Iesu Keriso. Ua tino tagata agasala, ua fai o ia ma agasala ae leai sana agasala. Amene. Mai ua fai o ia ma taulaga mo agasala. Viia le Alii. Ae vaai ai i le, i le amiotonu o mea a le Atua. Aleluia. Viia le Alii. E le i faapito le Atua i lona alo, ina ia atoatoa lea, le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou o nuu ese o lo o manaomia le faaolataga. Ioe, Aleluia. Ia le Alii. Viia le Atua. O le faamaoni ia o le Atua. O le Atua e le selfish le Atua. O le Atua osi feagaiga, o le Atua tausi feagaiga, o le Atua na te le tuua ana feagaiga. Viia le Alii. Lea la ua silasila mai le Atua e le agavaa le faifeau, e le agavaa le aposetolo, e le agavaa le aoao, e le agavaa le fai evangelia, e le agavaa se perofeta. Mai lea o le Atua, sau ia ina alu. Lou atalii pele. Amene. E fai le taulaga ma osi le taulaga. Taulaga o le agasala ina ia atoatoa ai le le amiotonu i la le Tulafono ia te i latou o e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. E ese le manaia o mea a le Atua, a, ke iloa, e silafia e le Atua oe ma lou aiga. E silafia e le Atua le mea lena e te i ai, le tulaga lena e te i ai. Amene. Silafia mamao mai e le Atua. Iloa lelei ala e le Atua, e le mafaia e le Tulafono ona, ona tapena le faaolataga mo le agasala. Amene. Ina ua faasalaina tagata uma, ae fai mai e a? Ua liu tino tagata mai lona alo. Faia lea e le Atua i lona auina mai o lona atalii, o le taulaga foi mo agasala. Amene. Ae vaai lea i ai le matautia o le alofa mutimutivale, le alofa le faatuaoia o le Atua, le alofa le faatapulaaina o le Atua, na ia le manatu ai lona alo, ae fai mai a, Son, sau ia ina alu. E ui o Aperamo o le tama o le faatuatua ae e le agavaa Aperamo. E ui o Noa na maosi i feagaiga ae le agavaa Noa. E ui iā Isaako o le tama o le folafolaga e le agavaa Isaako. E ui iā Iakopo na fanauina le, le nuu ua fai ma nuu filifilia o le Atua, e le agavaa se tasi le taulaga mo agasala. Sau ina alu. E te liu tino tagata ina ia fai oe ma taulaga le agasala. Amene. Ina ia vaai mata o tagata ma pupula mata o latou agaga i lou alofa faapalepale ma lou alofa mutimutivale ma lou alofa le faatuaoia ia te i latou. Me le aua ne i galo ia te i tatou Kerisiano, O tatou o palealii o galuega foafoa a le Atua. Amene. Viia le Alii. Mai lea o le tala a le Tusi Paia, na faasalaina o ia, e ui o ia e amiotonu e leai sana agasala, ae na faasalaina o ia ai le agasala i le tino, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, o e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Amene. Vaai lea i le matautia ma le silasila mamao mai o le Atua ia te i tatou, le, le silafagaati a le Atua. A, ngā la fai mai e le tala a le tatou Tusi Paia, auā o e i la le tino e loto atu i latou i mea a le tino, a o e i la le agaga e loto atu i mea a le agaga. Amene. Aleluia. A feiloai atu, ofo alofa atu i si o tatou aiga i lenei foi taeao, viia le Alii, tai lava le mafuta mai, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Faafeiloai atu iā Margaret, Peo Uelese, ia, le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Lotaua Mose, faafetai le mafuta mai. Ia, faapea foi le uso auauna ia ia Edward Junior Lomiga Matafeo, ia faafetai le auai mai foi i lenei taeao. E i nisi o le tatou aiga lea ua ia faafeiloai atu foi i lenei taeao ia i le uso auauna ia Tupuola Alikoni Sagafili all the way from Brisbane. Ia talofa Tupuola, faafetai le mafuta mai. Ia faamanuia tele le Atua i lenei taeao. Ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao ia John. Malo le soifua manuia John, Coretta, alofa atu mo oe. Ia, Vao Tupua Fui Faaoloolo, faafetai le mafuta mai. Mene Lafaele, faafetai le mafuta mai. Josephine Maria Hunt, faafetai le mafuta mai. Faamanuia tele le Atua ia i le aiga o le Faatuatua, ia mafuta mai i lenei foi taeao. Aleluia. O le alofa lena o le Atua, lea ua ia aumaia ai se a? Se olaga fou ma le matagofie o i latou uma o e savavali i la le agaga. Malu taeao faaleagaga, molimoli atu mo oe i lenei foi taeao. Ia e pei lava ona faasoa atu si ou aiga i lenei taeao. Leai lava se isi mea tatou te maua ai le ola. Leai se isi mea tatou te maua ai le faamalologa. Leai se isi mea tatou te maua ai faamanuiaga. Leai se isi mea tatou te maua ai vavega o le Atua. Ua na o le upu a le Atua te faasaga i ai tatou te manuia ai. Amene. Ia le Alii, faafeiloai atu i le tina po o le faletua ia Elena Tutagalevao, ia faamanuia tele le Atua i le mafuta mai. Amene. Lea la e silafia lelei ai e le Atua, leai ma se isi e agavaa i le taulaga o le togiola. Fai mai loa laia, Son, sau ia e alu. Ua ou lagona le oi, ua ou lagona le tiga, ua ou lagona le a? Ua ou lagona o le a tauau ina fano atu lou nuu i le faafanoga e faavavau. Viia le Alii. Sau o ia e tapena ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono. E vaai lea i le matautia o le sau a le tama lea. E le i sau la Iesu talepe le Tulafono, ae na sau Iesu honor le Tulafono ma faataunuu mea uma e ala i le Tulafono. Viia le Alii. Ua aga faapea e le tino tagata mai le alo o le Atua. Tasi lea mea le e oo mai lenei taimi iloa po o le gugulu ai lava le au faatuatua. Amene. Ae vai le faamaoni o le Atua ma le fea o mea a le Atua ma le tonu o polokalame a le Atua. Na iloa loa e le Atua e le agavaa Aperamo, Noa, Apelu, Amene, Isaako, Iakopo, o ai uma le au aposetolo ma le au perofeta, iloa lelei e le Atua, e leai se tasi e agavaa i le taulaga o le togiola. Ia la faafefea ona sau le isi tagata agasala e fai le taulaga mo e agasala, ae agasala foi o ia? Amene. Sau loa le amiotonu o amiotonu, e osi le taulaga o le togiola, ina ia atoatoa ai le a? Le amiotonu i la le Tulafono e ala ia te i tatou, pe afai tatou te a? Le savavali i la le tino, ae tatou savavali i la le agaga. Lea e molimau ai le Afioga a le Atua, aua o e i la le tino e loto atu i latou i mea le tino, a o e i la le agaga e loto atu i latou i mea le agaga. Amene. Po o le mea foi lea, lea e te vaai ai, e ese lava le mea e loto ai isi tagata. A, o gā tatou te iloa ai, i latou o lo o savavali i la le tino ma i latou o la e savavali i la le agaga. Amene. Viia le Alii. A o le mea la lea e toe faamanatu, o le upu lea a le Atua e toe faamanatu atu lou aiga i le talalelei. Aua la ne i galo. Mai la le mau o le Afioga a le Atua, aua o le, o le loto i la le tino o le oti lea, a o le loto i la le agaga o le ola lea ma le manuia. Filifili la oe, filifili au, po o fea le mea ou te, ou te filifili i ai. Amene, po o le oti, po o le ola. Amen. Ia, faafeiloai atu i si ou tina ia Fale Knowles, malo le soifua manuia, tai le mafuta mai. Amene. E le o se upu a se faifeau, e le o se upu a se aposetolo, e le o se upu a se perofeta po o se faiaoga po o se faievagelia, o le upu a le Atua, a o, a o le loto i la le tino o le oti lea. A o le loto i la le agaga o le ola lea ma le manuia. Amene. Ae a faalautele mai foi i lalo lau faitau i le upu a le Atua, auā o le loto i la le tino, o le ita lea i le Atua. Amene. O e ita i le Atua. Afai o oʻu ita i le Atua, o lo o oʻu loto i mea a le tino, o lo o savali i la le tino. Amene. Viia le Alii. Ua oti au, e ui o lea ou te ola, a o lea ou te oti faaleagaga. Amene. Aua o le loto i la le tino o le ita lea i le Atua. Amene. Faafefea ona faamaonia? Na fai mai le mau a le Tusi Paia pe faitau, aua e le, e le usiusitaʻi le Tulafono a le Atua. Amene. Viia le Atua. O se olaga fou ma le matagofie i la le agaga, i latou uma o e savavali i la le agaga. Amene. Viia le Alii. Ae afai tatou te tatou te savavali i la le tino, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e le mafai ona fiafia mai i ai le Atua. Amene. Viia le Atua. Glory, hallelujah. Share atu le upu a le Atua. Share i lau whanau, share i lou aiga, share i lau ekalesia, share i le tino o Keriso. Leaga o le upu lea a le Atua, e le o se upu na o se tagata e toatasi. E le o se upu mo se ekalesia e tasi. O le upu mo le tino o Keriso. Amene. Tatou faalogologo la i le faamanuiaga e maua e le tagata o la e a, la e ola i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, o i latou foi o i la le tino. Amene, e le mafai ona fiafia mai ai le Atua. Ae faitau la faasolo lau faitau i lalo o le tatou tusi. Amene. Mai lea o le tala a le tusitala o lo o tusia, a o outou, oka se manaia, a, a o outou, o e le savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Aua pe afai e nofo le agaga o le Atua i totonu ia te outou, Amene, ai se tasi ua le ia te ia le agaga o Keriso, e le fai lea mo ia. Amene. Viia le Alii. Lea ua i totonu ia te i tatou lea, le agaga o le Atua. O lea ua nofo le agaga o le Atua i totonu ia te i tatou. Amene. Ae afai ua le ia te i tatou le agaga o Keriso, o lo o tatou savavali i la le tino. Amene. Viia le Alii. Viia le Atua. Ae afai ua i totonu ia te i tatou le agaga o Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala, a ua ola ai le agaga ona o le amiotonu. Amene. Ua le manaia o mea a le Atua. A. E le i sau la Iesu talepe le Tulafono, na sau Iesu toe faamautu le Tulafono. Leaga o le Atua e fea le Atua ma ana mea. E le polokiki le Atua, e le corrupt le Atua ma ana mea. O le faamasinoga a le Atua o le faamasinoga tonu. Amene. A lea na ou faasoa ia te oe i le amataga o le tatou polokalame. Viia le Alii. Na iloa mamao mai ia tatou e le Atua. Na silasila mamao mai a le Atua tatou te le i a, tatou te le i fananau mai manava o tatou tinā se i tulou. Amene. Na iloa mamao a oe e le Atua e le i feiloai lou tamā ma lou tinā. Aleluia. Na iloa a oe e le Atua e le i fai oe ma aumauna a le Atua. Amene. Lea la e fai mai le, le Afioga a le Atua mo i tatou, ae afai ua i totonu ia te i tatou Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala. Amene. Maua loa Keriso, oti le tino. Amene. Ae ola le agaga ona o le a? Ona o le amiotonu o le Atua. Amene. Ia, faafeiloai atu i le uso auauna, le susuga i le faafeagaiga, Tavita Manu, ia, talofa atu, ia, i le Malo tele. Ia, alofa atu, manuia foi le feagai ma galuega ma le faaiuina o foi o tiute ma faiva o lenei aso. Amene. Viia le Alii. O le agaga lea o Keriso, le agaga lea na, na toe faatuina mai Keriso nai e ua oti. E faapena uma foi tatou, na tatou oti ona o le agasala. Na tatou oti ona o le a? Ona o le Tulafono. Viia le Alii. Lea la e fai mai le tala a le Tusitala na ia tusia le tatou tusi. Ae afai ua ia te outou Keriso ua oti ai le tino ona o le agasala, a lea ua, ua ola le agaga ona o le amiotonu o le Atua. Viia le Alii. Ae afai e nofo i totonu ia te outou le agaga o le Atua, o le na faatu mai iā Iesu Keriso na ia ua oti, e faaola mai foi o outou tino augavale. Amene. Viia le Alii. O tatou tino, tino agasala, o tatou, na fai mai o tatou tino, o tino augavale. Lea la ua, ua i totonu ia te i tatou le agaga lea na toe faatuina Iesu na ia ua oti, e faaola mai foi tatou i o tatou tino augavale, e le na toe faatu mai ia Keriso na ia ua oti, e lona agaga o lo o nofo i totonu ia te outou. Aleluia. Amene. E fea ia o le Atua ma ana mea. Aleluia. A o le manuia lena, o le tagata ua tau amiotonuina i le faatuatua. O le manuia lena, o le tagata ua ola i se olaga fou ma le matagofie ia Keriso Iesu i la le agaga. Amene. Maua Keriso. Leai se faasala i e o ia Keriso. Aleluia. Ae ua tatou maua le ola e faavavau. Aleluia. Faafeiloai atu le tuafafine ia Gemma i lenei taeao, faamanuia tele le Atua i le agai mai o si o tatou aiga. Amene. Malu taeao faaleagaga. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te i tatou, lea ua tatou ola i lalo lea, lalo o le Tulafono lea ua uma ona tuusaunoa mai ai tatou mai le agasala ma le oti. Ae mafua mai fea ina ua e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i lou olaga? Ina ua e faanofo tupu Iesu i lou loto ma lou finagalo, e te le toe savali ai la le tino. Amene. A lea fai mai le tatou mau. Ua leai se faasala i e o ia Keriso, o e le savavali la le tino, ae savavali la le agaga. Amene. E le i sau la Iesu talepe le Tulafono, na sau Iesu toe faamautu le Tulafono. Aleluia. A ia aua ne i galo, tatou manatua, aua o le Tulafono a le agaga o le ola ua ia Keriso, lea ua tuusaunoa mai ai tatou nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Fai foi Tulafono a le aualii ia. Amene. A e mulilua e ave oe i tuapa fetogi maa ma e oti ai. Ae lea ua, lea ua tuusaunoa mai tatou nai Tulafono a le agasala ma le oti, ina ua tatou le savavali i la le agaga, ae tatou savavali i la le tino. O le mea na le mafaia e le Tulafono, a ua faia e le Atua, i lona auina mai o lona lava alo. Ua e vaai ai e le i ua le iloa e le Atua po o fea e faasaga ai. Silasila mai le lalolagi e le agavaa Mike. Silasila mai le lalolagi e le, e le agavaa Tavita. Silasila mai e le agavaa Aperahama. Silafia e le Atua e le agavaa Isaako. Iloa e le Atua e le agavaa Noa mo le taulaga o le agasala, le taulaga o le togiola. Amene. Le agavaa Iakopo, tagata gaoi, faitogafiti, pepelo. Amene. A ua faia e le Atua i lona auina mai o lona lava alo pele. Aleluia! O le taulaga mo agasala, ina ia magalo i tatou. Amene. Me le ese le, ese lota faanoanoa i tagata mapolotu. Ese lota faanoanoa i ekalesia mapolotu. Ia la faafefea na tatou mapolotu ma Iesu na sau Iesu toe faamautu le Tulafono. Aga e fai mai tatou tusi ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou, o ai, o oe ma a'u, o e lē savavali i la le tino, ae savavali i la le agaga. Faafefea ona tatou iloa? Fai mai le upu a le Atua, Auā o e i la le tino e loto atu i latou i mea le tino. Tatou la ia lea ua, ua le o toe i ai se faasala i e o ia Keriso, aua e te popole. Amene. Leaga o tatou o tusi faitau o le lalolagi, ae te le i tautala atu ua iloa mai oe i lau amio. Amene. Fai mai le faa-Peretania lea i ai i i pe a le faitau, Know how to conduct yourself. O lau savali, o lau tautala, o lau gaioiga, o au mea uma e fai, e faaolaina ai le agaga la e la e i le faafanoga. Amene. Aleluia. E le o le malosi o le lauga, e le o le masau o le lauga, ae vaai mai ia le ia le le, le kulimagu lea. Sorry, le au ua laalaa atu ma lau kama lea na. Amene. Aleluia. Amene. Le, lea ua tatou manuia, lea ua tau amiotonuina i tatou, pe savali i se olaga fou, savali i se olaga matagofie. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua. Amene. Ae fai mai la ia o le tatou, a o e i la le agaga, e loto atu i latou i mea a le agaga. Amene. Aua tatou te loto i la le tino, leaga lea fai mai o le, o e loto i la le tino, o le oti lea. O e loto i la le tino, o le ita lea i le Atua. Amene. Ia, faafeiloai atu i le, le uso auauna ia New Chapter. Malo le soifua manuia, malo foi le usu, faafeiloai atu foi ia Malo Foupaa. Ia, faafeiloai atu foi i si ou tamā, ia, i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, lea ua agai mai foi ma tapena mai mo le tatou lunch. Ia, viia le Alii, Mareta Crichton, malo le soifua manuia. Amene. Auā o e i la le agaga, e loto atu i latou i mea le agaga. Amene. E fiafia mai ai le Atua. Aua ne i avea i tatou ma tagata e faafiafia i tagata. Amene. Pei ona ou faasoa foi ma tufa atu i lenei taeao. Ia la faafefea ona tatou mapolotu mai Iesu na sau faasaoloto i tatou mai le, mai le amo a le Tulafono, mai le pologa i le Tulafono, mai le Tulafono a le agasala ma le oti. Lea ua, lea ua tuusaunoa mai ai tatou nai le Tulafono a le agasala ma le oti. Ae sau e fai lea, fai le leleiga. Amene. Ina ia atoatoa ai le amiotonu ai tatou i la le Tulafono. Amene. Iesu Keriso, o le na maliu mo oe ma a'u. O le na alaga i luga o le satauro o lo'u Tama e, ia i faamagalo atu ia te i latou ua latou te le iloa le mea ua latou faia. Amene. Ia a o lenei fai mai, o le lotu lava lenei, o le tapuaiga lava lenei, o le lotu lava lea na matou feola mai ai. Amene. Tuu ia ngā mea. Ia la a tausi lotu, tausi tapuaiga, tausi mamalu. Ae galo ia te i tatou na sau Iesu toe faamautu le Tulafono. Amene. Mea foi la lea tatou fanau a le Atua, tau ona tatou a, usitai le Tulafono. E ai ai le, le fea o mea a le Atua ma le tonu o mea a le Atua. Na sau Iesu usitai le Tulafono, sau Iesu honor le Tulafono, sau Iesu a faataunuu le Tulafono. Amene. Ia e le toe nā ma le laina, o oe o le Ekalesia, o oe o le lotu o Keriso. Leaga a oo le taimi e sau ai le faatoa faiava, afio mai Iesu i lona afio faalua mai e avatu lana Ekalesia. Amene, e le faapea mai, a, le Ekalesia le, le Ekalesia le, amene. Sau ai Iesu, le Ekalesia e leai se pona, le Ekalesia e leai se manuminumi, le Ekalesia e leai se ila, le Ekalesia e leai se mea e pisipisia ai. Amene. E vaai le manaia o le upu a le Atua, ina ia atoatoa ai le amiotonu i la le Tulafono ia i tatou o e leai savavali i la le tino. Amene. Viia le Alii. Ia ua lava lea malu taeao faaleagaga. Lea o le a susu mai le susuga i le faafeagaiga mo le tatou ai maino e mamao le ala. Ia, ua oo le taimi o le supo, ua uma le taimi o le breakfast. Aleluia. A ua uma na tali lau, lau malu taeao faaleagaga. Ia, lea ua alu atu le tatou malu taeao i lenei aso. Ia, lea la o le a tatou agai atu i le tatou lunch. A lea la ua alu e vaai sau supo. Amene. Viia le Atua. Ia, e fai nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai, ia, faafetai, faafetai le mafuta mai, ia, faafetai foi le agai mai lenei taeao. Ola i se olaga fou ma le matagofie i la le agaga. Amene. Lea ua tatou sapaitali i faamanuiaga a le Atua. Lea ua tatou manuia, tau amiotonuina i tatou i la le faatuatua, e ala ia Keriso Iesu o le na saunia ma tapenaina le taulaga o le togiola mo i tatou. Ou te fesili lava au ia te au, o fiafia mai le Atua ia te au? Amene. Haleluia. Auā o le loto i la le tino o le oti lea. O le loto i la le tino o le ita lea i le Atua. Amene. Viia le Alii. A o le faamaoni lena o le upu a le Atua mo tatou taeao nei, lea ua tatou maua ai lea nei malu taeao faaleagaga. Pei ona ou faasoa ia te oe lou aiga, na pinpoint mai ai le tusitala, a o outou. Tou te le i la le tino outou, ae la le agaga outou. Lea ua, lea ua nofo i totonu ia te outou le agaga o le Atua, o le na faatuina mai Keriso na i e ua oti. O le agaga lava le tasi o lo o nofo i totonu ia te outou, na te mafaia ona aumaia i tatou i fafo mai le loloto o le agasala. Ae fai mai ai le tala a le tatou malu taeao faaleaga, ae afai ua i totonu ia te outou le agaga o Keriso, ua oti ai le tino ona o le agasala, a ua ola le agaga ona o le amiotonu. Amene. Viia le Alii. O le agaga lava le tasi o le Atua, na faaola i lona Alo pele o Iesu Keriso, e faaola mai foi ia i tatou, i o tatou tino augavale. Amene. Ma ia toe faatuina i tatou lea manuia e faavavau, pe afai tatou te savavali i se olaga fou ma le matagofie. Amene. Aleluia. Ia, viia le Atua o le tatou malu taeao faaleagaga lena. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Ia, lea o le a agai atu le tatou ai maino e mamao le ala. Ia i ai le agalelei o le Atua ia tatou uma lava, aemaise foi le feagai ai ma lavasiga o lenei aso. Faamanuia tele le Atua. Aua ne i e misia lou avanoa i le ola e faavavau. O lena i ou lima lou faavavau. O lena ia te oe le ki o lou faavavau. Amene. Aleluia. Ola i se olaga fou ma le matagofie. Faapena foi le faifeau, e le faapea e masau atu le tautala ma le faamalosi a le faifeau, a o le matua faaletonu lava o le olaga o le faifeau. Leai, faafetai i le Atua, i auauna a le Atua, o i latou o lo o aumai ai le finagalo o le Atua. A o le faamalosi lena. Amene. E tuutuu atu i ou autafa, ia aua lau folauga ma lau savaliga o se olaga fou ma le matagofie i le agaga, lo tatou usiusitai i le mea o lo o finagalo mai ai le Atua ia te i tatou. Faamanuia le Atua i lenei aso. Faamanuia le Atua i si o tatou aiga. Agalelei atu le Atua. Ona o Iesu. Amene ma amene. Ou te faafetai ma ou faamanu i le suafa pele o Iesu, o lena ia faia le faaolataga mo au. Ua matala ia ono anoaga, saoloto ia lou agaga. Ou te pese ma viia lona suafa. Ou te faafetai ma ou faamanu i le suafa pele o Iesu, o lena ia faia le faaolataga mo au. Ua folau ai matagi lelei, le matagofie o le talalelei. Ou te pese ma tautau Iesu o lou lelei. Te pane ia ua latalata, le aso lou matai. Tuu faatasi ai, tatou ma le Alii, ia viia lona suafa, ia viia pea lava. Aleluia, ou te pese ma Osana. O le tagavai o le manumalo, le finagalo lea o Keriso mo lana fanau, ia ola manumalo. A e le tau ina lou taua, e leai foi sou manumalo. A o le taua, o le taua lava.